11 Mandai ni bising khopjak Baldum kamio Tipra Motha bodol ni wngwi batainai borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma kwplai wngma bai Bijoy misil khlaijakha. O Bijoy misilo phai manjak phaikha TTADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma tei 11 Mandai ni MLA Swapna Debbarma no khobwi manjakha district tei block ni president tei secretary tei Tipra Motha bodol ni kwbangma adongrok. Phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani salo, tini kwplai. Ari bisio Bijoy Utsav khlailaikha. Tei obono pailainai, tamkhe chwng oro sound nok riya khlaiwi, rally khlaiya khlaiwi, nai khlaidi hinwi chwng salaijak. Sound jotono off khlainai, tamkhe bwskango chini cherai rokni, student rokni madhyamik porikha rok tongo. O madhyamik porikha rinai rok porinani kunu bada bikno phaiya twi khe nai chwng ma uansuk lainai, jotono no koboknai ang. Madhyamik porikha rinai rokni kunu kebengmung ta phaithung, borok susto bhabe jahate borok porikha rimanani twi khlainai chwng o Bijoy misil khlaiya, khlailaiyawi stop khlailaimani sasio. Tamni himale chwng jodi Bijoy misil rok narwk kwrwi khai aro rally tongnai, rwchapmung mwsamung tongthok lainai, tei oro mic khorang tamlainai hinkhe bongni disturb wngnai. Aboni bagwi chwng salaikha, salaiya koi chwng rally khlailiya, oro sound khlailiya hinwi naino chwng oro salaijak, obo khlaijaknai. Tini 11 Mandai ni bisingo kaibwswk thaio omtwi hakhe Bijoy Utsav khaijak tong? Tini no last ni to chwng chonglaiya akoi salaikha. Oro tongo, Khurumpuio tongo, tei kaisa Kathiramo tongo, tei kaisa Bilon Kobra. Bilon Kobra ro kaisa tongo. Nwng to 11 Mandai o kwplai wngkha. Lukurokni bagwi tang bwtang hoite ba lukurokni samung, prothom samung tamo rok khaijaknai? Aw, jokhon lukurokni samung kaham khaimanano aphuruno tongthokgano bwkhabo. Tamo hwnkhe bo Bijoy misil khai bwkha tongthogo abo ya. Jokhon lukurokno ang samung kaham khai rimanai, bongni manthai soktai no ang twnwi rimanai, aphuruno ang teibo tongthoknai. Je Mandai elakani je facility phaimani, abo to wngnaino, gorib, krisok, sromik jottoni bagwino samung khainai. Tini oro bo tam samung khainani hinwi hinkha hwnkhe je proyojon ang Mandai elakani borokno swngnai, norok swkang tamo nang? Abo je janjani jaga, janjani bisoi je nangmani, oborokno twinai je nangmani bongni, obo je swkang khlaidi hinkha hwnkhe. Ang kok kwcharnai bwskangni 16 tarik Tripura Board ni madhyamik porikha. Porikha rwnairokni kunu disturb wngya twi khe chwng uansugwino Bijoy misil khai tongo. Aw, Tipra Motha, this is the first time kaisa regional political party bini ideology no naharwi contest khaimani yagulo tini 13 jon chwng Bidhan Sabha o MLA pathok mankha. Ebong tabuk sak jora chini bubagrani clear kok, mo 13 jon chini je MLA tongnairok opposition ni role danai, ebong BJP sorkar, kendro sorkar uansugwi tongo Tipra Motha bai kaisa understanding thanani bagwi. Chini kok bo clear, chwng jeta nai tongmani Greater Tipraland wngya khaiba tai kwbangma constitutional solution, Greater Tipraland, separate Tipraland bo constitutional solution ni bisingo kwlaio. Inner Line Permit, constitutional solution, more power, constitutional solution, jotono o bisingo no kwlaio. Tamo tamo khainani bagwi borok kaisa je oro interlocutor je appoint khaina hinwi samani khaigra thung, khaimani yagulo chwng nainai, kintu Tipra Motha very strong ebong firm je kaisa phano constitutional solution borok achievement phunuk maya khai Tipra Mothani tabuk sak jora je decision chwng power o sharing khaiglak. Kodi tongthoklai thung, wnglai thung, tebo kwrak chini movement khaina nangnai, chini choba paithukya kho, choba bwskango tebo kwrak khai tlangna bagwi chwng jotono kaitogwi tongnai. Ang jara oro chini mo victory je celebration jagao phainai rok, tongthokmani jaga phainai rokno ang kok kwcharna muchungo. Sara rajyoni Tipra Mothani warriors, leaders rokno kwcharna muchungo. Madhyamik porikharthini kokno uansugwi kisa nwngbo tongthokdi, chini students rokbo bini exam jahate disturb wngya twi uansukdi. Hambai. Je 11 Mandaio to nwng hoitoba tabuk jora tei Tipra Mothani wngwi samung khai tongo. Obono je tini khatung khajani bisingtwi jeta Holi khela hoitoba Bijoy Utsob khai tongo Tipra Mothani ni chaitumung bai, nongni chaitumung bai. Obono rwgwi lukurokno tamo tong kwchang tongna bagwi, tong kwchang tongna bagwi tamorok kwchana muchung? Belai hambai chini person no. Chwng chini Bubagrani chaitumung bai, Bubagrani je dagimung, thansani. O thansani bwkhano o hamjakmungno chwng thansa khe tlangna nangnai. O hamjakmungno chwng jotono pira nangnai. Jotoni bwkhao chwng hamjakmungno pira nangnai. Obo se chini jotoni lukurokno chwng ang kwcharna muchungo. Chwng thansa bolte thansano, mane hamjakmung bolte jotono hamjakna nangnai hai se kok. Jotono hamjakna mane abo chwng jotono sinai. Joto borokno chwng hamjagwi chwng thansa ma tubunai. Obo se chini, chwng oro Mandai area o chini madam Swapnano chwng second position o tubui chwng pass khaikha. Tamni bagwi khe chini thansano chwng phunukha. Obono chini thansani bwthai. Obo hai. Hambai.